Salam alaikum, معكم الأستاذ كوبيبي يوسف. Avant de commencer, j'espère راكم تفهموا هاد لا سيري تاع لي كور تاع موديليزاسيون دي ريزو إلكتريك. الواحد اللي يكون عنده كيستيون ولا ما فهمش حاجة ولا ينجم يكونتاكتيني كو سوا با ميل ولا يخلي لي كومونتير ونجاوبها إن شاء الله في أقرب وقت. لو دانيي كور شفنا لا ريبريزونطاسيون ولا لا موديليزاسيون تاع لي زيليمون دي ريزو إلكتريك سورس لين ترانسفورماتور اي شارج. وشفنا la représentation des réseaux électriques en système d'unité relative ou là en système per unit. Suivant le programme, on a normalement l'algorithme de formation de la matrice, des matrices admittance et impédance. Mais c'est une partie ما غاديش كونساكري لها ان كور وحده باسكو هادي نسحقوها في لو دوزيام كور في لو دوزيام شابيتر وثاني في لو تروازيام شابيتر. الوغ غادي ندخلها في هاد لي دو دونك معناتها في لو كور تاع دوجوردي غادي نهضروا على لو كالكول تاع لي كورون دو ديفو لي كومبوزون سيميتريك. ونهضروا شويه على الالغوريثم تاع لا فورماسيون تاع لي ماتريس. وفي لو تروازيام شابيتر غادي نهضروا عليه دون فاسون بلوس ولا بلو ديتاي. Alors, on parle maintenant des défauts. Donc, les défauts arrivent souvent dans les réseaux électriques et causent des interruptions. Donc, à chaque fois, un appareil de protection détecte un défaut ou un court-circuit, elle se déclenche. Donc, toujours qu'il y a des interruptions. Ou des fois, des appareils qui ne se déclenchent pas. Donc, le défaut cause des dégâts matériels. Donc, on calcule les courants de défaut pour bien dimensionner les appareils de protection et bien sûr bien protéger les équipements à le résultat et les personnes bien sûr. Donc les appareils de protection protègent les personnes et les matériels. Donc les défauts on a deux types, on a les défauts symétriques et asymétriques. Donc les défauts symétriques on a les défauts triphasés. Donc les défauts triphasés considérés comme, donc c'est les défauts triphasés. Donc, triphasés sont considérés comme des défauts symétriques. Les défauts asymétriques, on a les défauts monophasés. Donc, d'abord, c'est un défaut, donc un conducteur est en contact direct avec un autre conducteur. Un défaut triphasé, les trois phases entrent en contact direct. Donc, un défaut monophasé, ou là, un défaut phase terre. Donc, la phase va être en contact direct avec la Terre. Donc, phase Terre. Donc, il y a une impédance, c'est pour ça que c'est un défaut. Donc, on a le deuxième type, les défauts symétriques, un défaut biphasé. On a deux phases à en contact direct. Ou le troisième type, ou là, le dernier type, les défauts asymétriques, c'est défaut biphasé Terre. Donc, maintenant, deux phases plus terre à des en contact direct. On va commencer par les défauts symétriques. Ce sont les défauts triphasés. On considère cet exemple. Donc, on a le réseau, puis un générateur 101 VA. Donc, on a les caractéristiques on a deux transformateurs, ou deux jeux de barres, ou là, un ou deux, on a une charge, c'est un moteur synchrone. Donc, le générateur synchrone, la figure, donc c'est un générateur synchrone, fonctionne à sa puissance nominale, et dans le facteur de puissance ça, c'est qu'on signifie 0,95 en retard. Et à 5% au-dessus de la tension nominale. Il y a une surtension de 5%. Il fonctionne à la tension de c'est 1,05 parce que 5% c'est 0,05 PU. Donc, 1 PU, il y a 100%. Donc, باش تفهموا l'analogie entre le pourcentage et le PU. على بها نخدموا بالPU parce que ça nous facilite l'interprétation des données تاعنا. Donc, au-dessus de la tension nominale, lorsqu'un court-circuit triphasé se produit en E1. Donc, هنايا غادي يصير لنا un court-circuit. Donc, هنا un court-circuit triphasé. Donc, calculer les valeurs per unit de calculer le courant de défaut. Donc, la deuxième question, la question B, les courants de générateur et de moteur en négligeant le courant de pré-défaut,
نيجليجي بلي كان كاين ان كورون قبل لو ديفو ونحسب لي كورون تاع جينيراتور تاع الموتور دورون لو ديفو. troisième question خاصني الكورون تاع جينيراتور والموتور y compris le courant de pré-défaut. Donc هنا راني ناسيها ما كتبتهاش. donc de pré-défaut. donc معناتها ندخل le courant اللي كان avant le défaut. نخرجوا هذه et on passe la première question. Donc pour calculer le courant de défaut, donc d'abord خاصني كيما درنا la dernière fois pour calculer le courant de charge. Donc خاصني développer le circuit ampère-unit. donc باش développer le circuit ampère-unit donc شوف le réseau تاعي. donc هنايا راه عندي كاع لي دوني ampère-unit sauf تاع لا لين. تاع لا لين راها en ohm. donc عندي 20 ohm la réactance تاع لا لين. alors je dois calculer l'impédance de base تاع هاد la zone تاع 138 kV. من بعد نقسم هذه sur la valeur de base. donc l'impédance de base تاعي ها هي. donc c'est 138 au carré sur 100. 100 MVA c'est la puissance de base parce que كاع هنايا كاع les générateurs تاعي عندهم 100 MVA comme puissance. donc 138 kV au carré sur donc ماشي كيلوفولت oui كيلوفولت au carré sur 100 MVA. donc هنا كي نخلي لي زونيتي كيما راهم donc ديريكتومون يعطيني بالاون. دونك وقادر ثاني يكون نحسب اون فولت اي اون فيا دونك تعطيني ثاني بالاون. دونك باسكو الكيلو سي 10 بويسونس 3 ميغا كيولي او كاري دونك ميغا تروح مع الميغا. هذه هي. دونك لقيت لامبيدونس دو باز نقسم 20 سور لامبيدونس دو باز عطاتني 0.105 بي يو. دونك سي بون راه عندي كاع كلشي كاع لي دوني تاعي اون بي يو. دونك لو سيركوي ا تاعي هذا دونك ريبريزونت لو سيركوي تاعي اون بي يو tel que هنايا عندي سي لا source de tension elle modélise le générateur تاعي. هنايا اكس جي سي l'impédance تاع الجينيراتور سي 0.15 ها هي اللي عطاوها لي. دونك سي 0.15 ها هي لا. بعد لو ديفو غادي يصرا في النو ان معناتها هاد لو سويتش هو لو ديفو باسكو سي لا فاز rentre en contact direct avec la terre. دونك هنايا موديليزي جوست اون سول فاز مي كاع لي فاز غادي يصرا لهم هكا. من c'est un défaut équilibré donc il suffit de calculer une seule phase ou t'appliquer à les autres phases. donc هنايا c'est l'impédance تاع le transformateur T1, l'impédance تاع la ligne اللي calculéناها et l'impédance تاع le transformateur T2 donc c'est 0,1 et l'impédance تاع la charge. puis la tension donc هذه c'est donc la tension générée par le moteur. donc على بالكم بلي الموتور ميم يكون يخدم en moteur ولا en générateur donc غادي يجيني لنا une tension. donc هذه هي. donc هذه avant le défaut. donc le défaut وين تيصرا من هاد لو سويتش يتبلع. donc هنايا j'ai développé هاد le deuxième circuit وين je modélise le défaut. donc le défaut الموديل تاعه toujours deux sources de tension opposées. وحده تموديليزي لنا donc les deux sources de tension opposées. donc هو le modèle تاع le défaut تاعي. donc معناتها اش غادي ندير les impédances كاع اللي من مورا لو ديفو دونك غادي ندير لا سوم تاعهم. دونك طاحت لي هكا. دونك هادي سي لا سوم تاع هادي بلس هادي بلس هادي. لا سوم تاع لا شارج خليتها وحدها. هي نورمالمون نحسب ديريكتومون مي معليش. دونك هاد لو سيركوي تاعي نقد نقسمه سور دو. دونك نقد نقسمه سور دو وين دونك هنايا درت ايغال. دونك ان سيركوي durant le défaut donc هذا هو le premier circuit c'est le circuit durant le défaut ou un circuit avant le défaut. donc avant le défaut كان عندي les tensions تاعي. donc c'est pour ça هذا نعده بلي c'est un circuit avant le défaut باسكو علاش لو كور سيركوي شا غادي يصرالنا في الاخر لو كورون غادي يطلع بزاف ولا طونسيون غادي طيح لزيرو. دونك نيغليجيهم. دونك سي بور سا ما عنديش هنايا في لو سيركوي افون لو ديفو ما عنديش لي سوز دو طونسيون كو سوا تاع جينيراتور ولا نتاع لو موتور. دونك هنايا عندي لامبيدونس تاع لو جينيراتور تاعي وهنايا عندي لامبيدونس ابري لو ديفو. دونك هنايا درت لا سوم تاع هادي دونك 0.305 بلس 0.2. وهنايا افون لو ديفو كان عندي لي طونسيون تاعي. دونك كان عندي لي طونسيون تاعي. دونك هنايا غادي نيغليجيوها في لو تروازيام سيركوي. دونك في لو تروازيام دونك هنايا سي بور سا نيغليجيناها باسكو افون لو ديفو ما كانش عندي اون طونسيون ما كانش عندي اون سورس دو طونسيون تاع لو ديفو. دونك هنا تبقى لي اون سول سورس دورون لو ديفو. دونك هذه هي لا كومبريهنسيون تاع لو سيركوي تاعي.
Alors, pour calculer le courant à le défaut pour la première question, donc d'abord, خاصني نحسب l'impédance de Thévenin. Donc, l'impédance de Thévenin تاع le circuit تاعي. Donc, l'impédance de Thévenin, donc le circuit, donc هادي مع هادي راها en parallèle. Donc, قادر par exemple, donc هنايا قادر نتايا تقول لي les considérés en série لا راهم en parallèle parce que كنت تشوفهم au point de vue تاع le défaut تاعي. Donc هنايا هاد le circuit راه يتفرع sur deux. Donc là on parle. Donc معناتها Z هذه c'est donc l'impédance équivalente تاع هاد les deux en parallèle. Donc ها هي لا هي Z Thévenin. Donc Z Thévenin toujours تروح عند le défaut وتشوف les impédances تاعك في les deux côtés ودير la somme تاعهم ولا دير l'impédance équivalente. Donc هذه هي طاحت لي 0,11 donc 11.565 PU. دونك واش قلنا لا طونسيون كاع في الريزو تاعي كانت دونك كاع كانوا يفونكسيونو 5% فوق لا طونسيون نومينال. لا طونسيون نومينال توجور دائما il faut la considérer comme égale à 1 PU معناتها 5% معناتها سي 1,05 PU. دونك هذه ديجا اكسبليكيتيها لكم. دونك معناتها لو كورون سي لا طونسيون سور لامبيدونس. دونك هذا هو لو كورون دو ديفو سي موان جي 9,079 PU. Donc, on remarque que la valeur elle est très grande par rapport au courant nominal. Parce que le courant nominal, toujours, est à l'environ de 1 PU. Donc, maintenant, égal à 9 fois le courant nominal. Donc, maintenant, la deuxième question. La deuxième question, calculer le courant de générateur des moteurs en négligeant le courant de pré-défaut. Donc, maintenant, qui négliger le courant de le pré-défaut, maintenant, on va calculer juste في هذا لو سيركوي باسكو هذا لو سيركوي لو دوزيام هذا دونك هذا هو بري ديفو وهذا دورون لو ديفو. معناتها غادي هذا لو سيركوي نيجليجي معناتها هذا الكورون ما غاديش يدخل في لي كورون اللي غادي نحسبهم. الكورون تاع جينيراتور نسميه باغ اكزومبل اي جي 1 دو بريم. الكورون تاع الموتور سي اي ام 1 دو بريم. دونك هنايا باه نحسبه لو كورون تاعي دونك ديجا هذا اي اف راني حاسبه الكورون تاع لو ديفو. Donc maintenant, خصني نحسب هذا IG1. Donc كيش نحسبه en utilisant le théorème donc de diviseur de courant. Donc هذا déjà غادي تشوفوه من بعد في la haute tension. Donc le diviseur de courant ها هو القاعدة تاعه ولا la loi تاعه. Donc I1 اللي تفوت في la résistance par exemple R1 égale I le courant total fois R2 sur la somme تاعهم. Ou l'inverse, I2 اللي يفوت في la résistance R2 égale I fois R1 sur la somme تاعهم. دونك هذه هي. دونك هنا شنو اللي يمثل I؟ هذا IF هو يمثل I. و IG1 غادي يفوت في هذه و IM1 غادي يفوت في هذه. دونك شنو معناتها؟ معناتها كي نكالكولي IG1 غادي نشوف لوتر ريزيستونس ولا لوتر رياكتونس اللي هي 0,505 sur la somme تاعهم. دونك خرج لي لو كورون تاع جينيراتور. دونك IM1 la même chose حسبتها بهذه sur la somme تاع هادو fois le courant تاع le défaut تاعي alors تخرج لي cette valeur. دونك la somme تاعهم هي le courant تاع الديفو تاعي total. معناتها هنايا سي لا بارتيسيباسيون في لو كورون تاع لو ديفو. دونك معناتها الجينيراتور هو اللي غادي يمد لنا لو كورون تاع لو ديفو دونك d'une façon plus grande par rapport au moteur. Donc هذه هي. La troisième question maintenant خاصني ندخل l'état هذه l'état تاع avant le défaut parce que كان كاين déjà un courant avant le défaut. Donc ماذا بيا ندخله باه نحسب les courants تاع le générateur et le moteur. Donc باه نحسب le courant تاع le défaut. Donc d'abord le courant de base غادي نحسبه la méthode تاعي قديمة. Donc le courant de base c'est la puissance donc sur racine de 3 fois. Donc on a un réseau triphasé. Donc racine de 3 fois 13,8 kV. Donc la tension c'est. Puis IL. Donc IL égale à quoi? Donc I, le courant c'est la puissance sur la tension. Donc c'est S sur la racine de 3 fois la tension. La tension T c'est 1,05 liée en PU fois
la tension تاعي de base. Donc هنايا c'est le déphasage تاعي. Donc هنايا يخرج لك cosinus moins 1 تاع le déphasage معناتها l'angle تاعي c'est 18,19 degrés et le courant تاعي c'est 3,98 كيلو أمبير. دونك هادي كي نقسمها على الكورون دو باز غادي تطيح لي 0,95. دونك وكي نحولها en réel et en imaginaire دونك غادي تطيح لي de cette façon. دونك هذا c'est le courant IL تاعي. دونك c'est la puissance تاعي تاع le circuit تاعي ولا تاع le réseau تاعي sur la tension. دونك معناتها IG الكورون تاع الجينيراتور هي لا سوم تاعهم. علاش لا سوم تاعهم؟ دونك نرجع لو سيركوي تاعي هذا وهذا راهم يتمشوا في لو ميم سونس. دونك معناتها هذا كان كاين قبل لو ديفو كان كاين هذا لو كورون اللي كان يتمشى في كاع لو سيركوي تاعي. دونك كنت قادر نكالكولي دو نوتر فاصون هذا لو كورون. دونك سي كيما كالكوليته في ليكزارسيس بريسيدون سي لا طونسيون سور لا سوم تاع لي امبيدونس. وكالكوليتها بلا دوزيام فاسون نورمال. دونك شا قلنا هادو راهم في لو ميم سونس. معناتها هذا كان كاين قبل لو ديفو من بعد هذا جا من مور لو ديفو. معناتها لو كورون توتال تاع الجينيراتور هي لا سوم تاع هاد لي دو. دونك معناتها اي جي ايكال اي جي 1 بلس اي ال. دونك ندير لا سوم تاعهم غادي يخرج لي لو كورون تاع لو جينيراتور اي كومبري لو كورون افون لو ديفو. دونك مانتونون غادي نعاود نرجع لو كورون تاع الموتور تاعي راه اون سونس اوبوزي. معناتها لو كورون تاع لو موتور تاعي ايكال دونك هذا موان هذا. دونك كورون تاع الموتور تاعي سي اي ام 1 موان اي ال. دونك هذا هو لو كورون تاع لو موتور durant le défaut y compris le courant avant le défaut. La deuxième méthode concernant les défauts symétriques, c'est d'utiliser la matrice Z ou là la matrice d'impédance. Donc la matrice Z donc ou là la matrice d'impédance donc غادي نشوفوها ثاني plus tard في le chapitre prochain inchallah في l'écoulement de puissance غادي نشوفو plus d'applications. Mais هنايا on concentre على l'application تاعهم في le calcul تاع les courants de défaut. Donc la matrice دونك وين تنيوتيليزو هاد لا تكنيك تاع لي ماتريس من يكون عندنا ريزو فيه بليزيور نو. دونك هنايا في ليكزومبل بريسيدون شفنا غير ان اكزومبل سامبل تاع دو نو. دونك لو سيركوي تاعنا يجي ساهل. بصح من يكون عندنا ان ريزو فيه بليزيور نو انتركونيكتي باغ اكزومبل كات وطلع. دونك في لي كاريال توجور لي ريزو تاعنا يكون عندهم فيهم بليزيور نو. لي نو قلنا ريبريزونط لي جو دو بار ولا لي ستاسيون ولا لي سو ستاسيون ولا لي بوست دو ترانسفورماسيون. دونك معناتها je dois utiliser la technique هذه ولا la technique تاع la matrice Z. Donc هنايا I égale YV هي c'est la loi d'Ohm بصح en utilisant la matrice admittance tels que les éléments تاع la matrice d'admittance تاعنا. donc عندنا les éléments diagonales هي la somme تاع les admittances connectées لهذاك le nœud. donc par exemple Y11 معناتها la somme تاع كاع les admittances reliées في le nœud 1. Y22 la même chose. La somme des admittances reliées le nœud 2 et ainsi de suite. Ou les éléments non diagonaux, la somme des admittances connectées entre le nœud K et N, YKN. بصح بالموان, le signe moins. Donc maintenant les éléments diagonaux, ما نديرلهمش الموان, بصح les éléments non diagonaux نديرلهم الموان. On dit la somme des admittances reliées entre les nœuds. Par exemple, هنايا par exemple Y12 هي la somme تاع l'admittance تاع la ligne 1 2. Donc maintenant c'est 1 بصح بالموان. maintenant c'est moins 1 sur R plus Gx entre تاع la ligne 1 2. هذه هي. دونك هنايا حنايا نحتاجو لا لوا دوم اللي هي زاد لا ماتريس دادميتونس. لا ماتريس دادميتونس اللي هي لانفيرس لا ماتريس انفيرس تاع لا ماتريس لا ماتريس دامبيدونس هي لانفيرس تاع لا ماتريس دادميتونس. دونك معناتها زد فوا اي لا لوا دوم ايغال ا او. دونك ها هي لا سو فورم ماتريسيال في لو كا تاع لو ديفو. دونك في لو كا تاع لو ديفو حنا غادي نشوفو لو كا هذا تاع لو بروميير سيركوي تاع هذا. دونك معناتها ما عنديش كاع لي سورس سوف لا سورس تاع لو ديفو تاعي. دونك نعاود نرجع لهنايا. دونك في لو كا هذا كاع لي كورون تاعي يكونوا نول سوف لو كورون تاع لو ديفو. دونك معناتها زاد لا ماتريس دامبيدونس فوا
le courant تاع le défaut تعطيني les tensions pendant le défaut. Donc par exemple إذا بغيت نعرف le courant entre par exemple le courant في le nœud N donc égal VF sur l'élément ZNN معناتها l'élément diagonal هذا donc معناتها نصيب le courant pendant le défaut donc نحسب la tension de défaut VF sur ZNN هذه هي. Donc ou l'inverse إذا بغيت نحسب la tension dans un nœud K donc il y a l'élément non diagonal ZK relié مع le nœud N اللي هو فيه le défaut donc fois le courant بالnégatif parce que le sens تاعه غادي يكون حنا toujours le sens تاعه غادي يكون le sens inverse donc هذه هي. وهنايا عوضت اي اف لهنايا بهذه دونك غادي يطيح لي لا طونسيون دون نيمبورت كال نو هي لو رابور تاع لامبيدونس تاع لا لين اونتر هذاك لو نو et le nœud اللي راه فيه لو ديفو sur l'élément diagonal تاع le nœud اللي راه فيه لو ديفو fois la tension de défaut. Donc هذه في لو كا وين هنا je considère juste le deuxième circuit donc juste هذا juste après le défaut بصح si je considère la tension اللي كانت قبل لو ديفو غادي ندير لا سوم تاعهم donc la somme تاع هذه plus la somme تاع l'élément اللي قبل لو ديفو اللي هو VF donc غادي تطيح لي cette équation. Donc غادي نشوفوا l'application تاع la matrice admittance donc toujours في l'exemple précédent. Donc غادي نشوف les deux cas les défauts en E1 ou le nœud 2 تاع l'exemple précédent. Donc la tension par défaut donc toujours عطينها لي c'est 1,05 PU معناتها 5% كيما شفنا la dernière fois. Le courant de charge par défaut négligé. Donc هنايا ما عنديش le courant تاع la charge كيما اختار اللي فاتت donc après قبل le défaut. Donc déterminer la matrice d'impédance. Donc خاصني نحسب la matrice d'impédance. Donc من بعد pour un court-circuit triphasé en E1 غادي utiliser la matrice Z pour calculer le courant de défaut. من بعد la contribution تاع le courant de défaut de la ligne de transmission. Donc معناتها خاصني نحسب le courant de défaut en utilisant cette formule. من بعد نحسب la contribution تاع la ligne de transmission. من بعد خاصني نريبيتي هاد la partie pour un court-circuit في le nœud 2. Donc la première question خاصني نحسب la matrice d'admittance. ولا la matrice d'admittance بعد نانفيرسيها نحسب la matrice d'impédance. Donc la matrice d'admittance شا قلنا admittance tel que donc هذا le circuitaire déjà sous forme d'admittance. Donc راه عندي l'impédance هذه donc l'admittance تاع هذه هي donc moins 1 sur هذه. Donc ça غادي يطيح لي moins 1 sur هذه و moins 1 sur هذه. Donc moins 1 sur 0,15 غادي يطيح لي moins 6,66 moins 1 sur 3,20 sur 0,305 غادي يطيح لي 3,27 و moins 1 sur 0,2 غادي يطيح لي moins J5. Donc maintenant la matrice. Donc la matrice خرجت لي de cette façon telle que les éléments diagonales عندي. Donc هذه 9,94 منين جات donc le nœud 1 ها هو لا راه رولي معاه l'admittance تاع الجينيراتور و l'admittance تاع la ligne 1 2 donc معناتها لا سوم تاع هادو لي دو donc تاح لي moins 9,94 وهنا الموان جي راني مخرجها اون فاكتور donc الموان جي راه اون فاكتور donc معناتها هنا 9,94 لو دوزيام إيليمون دياغونال هي طاحت لي 8,27 معناتها لو نو 2 غادي نشوف لو نو 2 راه رولي مع لا شارج وراه رولي مع لا لين لا ميم لين دونك كي ندير لا سوم تاعهم غادي يطيح لي موان جي 8,27 دونك موان جي انا مخرجها اون فاكتور دونك سي 8,27 من بعد لي زيليمون نون دياغونال عندي y 1 2 ولا y 12 و y 21 دونك لا ميم لين راها بيناتهم دونك غادي يطيح لي جوست هاد لو ميم إليمون دونك بصح عندي بالموان دونك سي بور سا راني مخرج ديجا الموان جي دونك هذه هي لا ماتريس دادميتونس تاعي غادي نشوفو بلو طار ثاني في ليكول مونت بويسونس كومون كالكولي غادي نشوفو بلوس ديكزارسيس كومون كالكولي لا ماتريس دادميتونس دونك لا ماتريس دامبيدونس تاعي هي لانفيرس تاع لا ماتريس دادميتونس دونك تعرفوا كيفاش تانفيرسو دونك سي 1 sur déterminant fois دونك تقلبوا ما بين لي دو زيليمون دونك من بعد نوريكم ثاني كومون انفيرسي لا ماتريس
Donc maintenant le courant. Le courant de défaut on va calculer en utilisant cette formule. Donc le N تاعي هو ال 1 parce que le nœud 1 هو اللي راه فيه le court circuit. Donc معناتها IF1 égale VF اللي هي 1,05 sur Z11. Donc Z11 اللي هي 0,11. Donc هادي. Donc كي نحسبها غادي يخرج لي le courant de défaut de cette façon. Donc c'est moins 9,79. Le premier exercice, le courant de défaut, de cette façon, de la même façon. Donc ZT20 la même chose en utilisant la matrice d'admittance. Donc la deuxième partie de la question, c'est de calculer le courant, la contribution au courant de défaut de la ligne de transport. Donc هنايا حسبت juste le courant de défaut بصح مانيش عارف شحال راه جايني الكورون من le nœud 2 à travers la ligne de transport. Donc la tension في le nœud 1. Donc en utilisant cette formule, donc c'est moins ZKN sur ZNN fois VF. Tel que le nœud 1 va utiliser Z11 sur Z11. Donc c'est moins 1. Donc 1 c'est moins Z11 sur Z11 fois VF. Donc هادي غادي نختزلها غادي Z11 تختزل مع Z11. Donc تولي 1 moins 1 c'est 0. Donc معناتها la tension E1 c'est 0. La tension E2. Donc c'est donc toujours en utilisant cette formule. Donc C1 moins, donc de 1, Z de 1 sur Z11 fois la tension VF, donc rajoute-les de cette façon. Donc maintenant le courant ou la contribution à le nœud 2 ou à la ligne, il y a la tension sur l'impédance à les lignes plus les transformateurs théoriques. Donc maintenant la tension هذه sur les impédances la somme تاعهم, donc tu as transfo 2, transfo 1 et la ligne. Donc خرجت لي de cette façon. وهاد la valeur لقيناها في le premier exercice. Donc c'est هذه هي. Donc c'est le courant تاع اللي راه جاي من الموتور. Donc هذه هي. Donc les deux méthodes en utilisant que ce soit la méthode à la matrice d'impédance ou la méthode اللي utilisée précédemment, donc غادي تعطيني la même chose. Donc maintenant la dernière question, on va répéter le même problème, mais le court-circuit تاعي راه في le nœud 2. Donc معناتها هنايا au lieu باش ندير Z11 غادي تولي لي Z22 pour calculer le courant تاع le défaut تاعي. La même chose هنايا E1 E1 هنايا غادي ندير Z12 sur Z22 غادي تخرج لي la valeur تاع E1. E2 automatiquement غادي تكون 0 parce que toujours كيما حسبنا في la première question. وحسبنا le courant de la même façon. Donc il y a E1 moins E2 sur la somme de donc la ligne et les transfos. Donc rajoute cette valeur. Donc rajoute cette valeur pour la contribution à la ligne de transmission dans le courant de défaut. Donc c'est terminé pour la première partie le cours concernant les défauts symétriques. Donc شفنا deux méthodes pour calculer les défauts symétriques. Donc شفنا le même exemple. شفنا que les deux méthodes sont efficaces pour bien calculer le courant de défaut pour les défauts symétriques. Maintenant on passe au deuxième type de défaut. هنايا غادي يولي عندنا un système déséquilibré par rapport au premier cas. Le premier cas في l'état les défauts symétriques, le système تاعنا toujours يكون équilibré. Donc c'est pour ça c'est facile à calculer les courants تاع les défauts وشفنا les techniques comment les calculer. Donc maintenant في le deuxième type les défauts asymétriques. Donc هنايا خاصني نحتاج نكونفيرتي le système تاعي. Donc le système تاعي déséquilibré خاصني نرجعه en trois systèmes équilibrés. Donc هادو ce qu'on appelle les composants symétriques. شنو معناتها un système déséquilibré de cette façon. Par exemple عندي هاد le système déséquilibré. Donc عندي هنايا le premier par exemple, première phase, deuxième phase et par exemple troisième phase. Donc VA VB VC par exemple. Donc هنايا راني نشوف باللي le système تاعي راه déséquilibré donc en angle et en amplitude.
دونك باسكو هنايا ديفو وين كي يصرا ان ديفو دونك لا طونسيون غادي تنقص من لي دو فاز الاخرين في لو كا تاع مونوفازي وتنقص من لي فاز اللي يكون فيهم لو ديفو وتزيد في لا فاز اللي ما يكونش فيها لو ديفو اي لانفيرس. دونك هنا يولي عندي ان سيستيم ديزيكيليبري سي ديفيسيل ا كالكولي. دونك لو تيورم تاع كومبوزون سيميتريك دونك هذا يولي يساوي لا سوم تاع هادو المجموع تاع هادو ثلاثه تاع لي كومبوزون تال كو هادي نسموها لا كومبوزونت هوموبولار وين عندي لي 3 فيكتور تاعها تاع الكومبوزونت هوموبولار نرمزو لها بالزيرو لي 3 فيكتور تاعها ما كاش ديفازاج فيما بيناتهم. دونك عندي 3 فيكتور تاع لا طونسيون في ا في بي اي في سي ما كاش ان اونغل فيما بيناتهم عندهم لو ميم اونغل ما كاش ان ديفازاج. من بعد عندي لا سيكونس بوزيتيف وين عندي الفي ا في بي في سي دونك لا سيكونس بوزيتيف دونك لا ميم سيكونس كيما تكون هنا باغ اكزومبل هنا اذا هنايا هذا يكون توجور الا دونك هذا توجور يكون لو ا وهذا البي وهذا سي دونك معناتها يكونوا بنفس الترتيب هي لا سيكونس بوزيتيف بصح يكون عندهم ميم امبليتود ويكونوا ديفازي 2 بي سور 3 دونك 120 دوغري. والثالثه سي لا سيكونس نيجاتيف هنايا لا سيكونس نيجاتيف تاني يكونوا ديفازي ب 120 دوغري وعندهم ميم امبليتود بصح الترتيب تاعهم سي ديفيرون دونك عندي الا سي بي هنايا عندي الا بي سي هنايا ا سي بي دونك هذه لا سيكونس نيجاتيف معناتها هذا بلس هذا بلس هذا غادي يعطيك لو سيستيم تاعك ديسيكيليبري. هنا لا دوزيام فيغور elle représente chaque vecteur du système déséquilibré تاعي كيش رانا حاسبينه. دونك باغ اكزومبل لو فيكتور تاعي في ا لا طونسيون في الفي ا هي لا سوم تاع لا كومبوزونت هوموبولار ولا لا كومبوزونت زيرو بلس لا كومبوزونت بوزيتيف ها هي لا لو ميم فيكتور ها هو لا بلس لا كومبوزونت نيجاتيف هذا لو ميم فيكتور ها هو. دونك تعطيني لا سوم تاعهم. البي لا ميم شوز دونك لا كومبوزونت هوموبولار ها هي لا لو ميم فيكتور بلس البي ها هو لا plus la composante négative. La même chose pour le vecteur C. Donc فهمناها graphiquement بصح analytiquement comment passer كيش نفوتو من les composants normales تاعي vers les composants symétriques ou là vers les séquences homopolaires positifs et négatifs. Donc هنايا شا قلنا VA 0 في بي 0 في سي 0 نسموها في 0 باسكو علاش لومبليتود تاعهم عندهم لا ميم امبليتود شي لا ديفازاج يتبدل سويفون لا كومبوزونت هوموبولار ولا بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك هنايا لومبليتود تاع في الكومبوزونت بوزيتيف نسموها في 1 لومبليتود تاع الكومبوزونت نيجاتيف نسموها في 2. دونك هنايا لا ترانسفورماسيون كومون ترانسفورمي من لي كومبوزون نورمال لي كومبوزون سيميتريك. دونك نسحق هاد لا ماتريس تاع لا ترانسفورماسيون كاين اللي يسموها ا كاين اللي يسموها تي انا نسميها ا. دونك هذه لا ماتريس. دونك هاد لا ماتريس شديرنا ترانسفورمينا لي كومبوزون تاعنا نورمال ا بي سي فيغ لي كومبوزون سيميتريك. دونك لا ماتريس ا هذه هي دونك عندي لي زيليمون تاعها 1 1 1 ا او كاري ا 1 ا او كاري. دونك ها هي لا سو فورم d'équation normale. Donc VA égale V0 plus V1 plus V2. Donc VB égale V0 plus A au carré fois V1 plus A fois V2. Et VC égale V0 plus A V1 plus A au carré V2. Tel que A هو le nombre complexe تاعي 1 ou avec l'angle تاعه c'est 120 degrés. Donc parce que en général c'est هو le déphasage. Donc c'est pour ça ندخلو في هاد لا ماتريس تاع تاع transformation. Donc قادر نديرو لا فورم تاعها هذه هي réel imaginaire. Donc c'est moins 1 sur 2 plus g fois racine 3 sur 2. Donc la matrice inverse هذه هي donc A la matrice ها هي لا la matrice inverse تاع A هذه هي donc c'est 1 sur déterminant donc le déterminant كاين 1 sur 3 fois la matrice هذه. Donc la même chose ça fonctionne تاني في les courants. Donc في les courants I A B C donc غادي تلقاو نفس la matrice باش تحول لي من les composants normaux les composants symétriques. Ou l'inverse, je peux utiliser la matrice inverse pour convertir les composants symétriques les composants normaux les composants symétriques. Donc juste la matrice A هي اللي نخدموا بها pour la conversion. Ou le courant تاع النوتر
دونك تعرفوا نوتر وين يكون عندي توجور في لي زيليمون اللي يكونوا كونيكتي اون ايتوال. دونك لو كورون اللي يكون في النوتر هي لا سوم تاع لي كورون ا والبي والسي تاع لي فاز ا والبي والسي. ولا اذا كنا نخدموا بلي كومبوزون سيميتريك لو كورون اللي يكون في النوتر ايغال 3 فوا لا كومبوزونت homopolaire. Donc on va voir un exemple. Donc le premier exemple, عندي calculer les composants symétriques des tensions lignes neutres équilibrées suivant la section ABC. Donc عندي la section AB, عندي VA 277 0 degré, VB 277 moins 120, VC 277 plus 120 degrés. Donc خاصني نحسب V0 composante homopolaire, composant positif négatif. Donc نشوف Donc je vais utiliser la matrice inverse. Donc c'est 1 sur 3. Donc la même chose. Donc c'est 1 sur 3. VA plus donc VB plus VC. Donc là 1 sur 3 IA, IB, IC. Donc عطاتني 0. Donc علاش تعطيني 0 باسكو هنايا كون ندير لا سوم تاعهم. دونك عندي ان سيستيم ايكيليبري. دونك لو سيستيم ايكيليبري تاعي كي دير لا سوم تاعهم دونك لا كومبوزون اوموبولار غادي تروح لك بزيرو. دونك لا كومبوزون بوزيتيف دونك غادي ندير تاني دونك 1 sur 3 اي ا بلس ا فوا اي بي بلس ا او كاري فوا اي سي. دونك اي ا 1 sur 3 اي ا بلس ا فوا اي بي. دونك ا شتا هو لا شا قلنا. دونك ا هو 120. دونك معناتها غادي تجيني لا سوم تاع هاد لي دو. دونك غادي تولي لي بلس 120 موان 120 غادي تولي لي زيرو. وهنايا اي سي او كاري معناتها غادي تولي لي 240 بلس في سي. دونك 120 بلس 240 تولي لي 360. دونك معناتها لا سوم تاع هادو ثلاثة غادي تولي لي 277 plus 277 0 degré tous les 2 fois 277 plus 277 360 degré هي نفسها 0 باسكو غادي تعاود تدور غادي تعاود ترجع لو ميم بوين. دونك معناتها تولي عندي 3 fois 277 sur 3 معناتها غادي تولي لي 277 0 degré. دونك معناتها لا كومبوزونت homopolaire la composante positive en général égale à VA في السيستيم équilibré. دونك بعد غادي نحسب لا كومبوزونت نيجاتيف. دونك غادي تاني نوتيليزي لا ميم لوا. دونك غادي طيح لي زيرو. دونك هنايا في لو سيستيم ايكيليبري غادي توجور غادي نلقى جوست لا كومبوزونت بوزيتيف واللي هي ايغال ا في ا. دونك غادي نشوفو ان اوتر اكزومبل. دونك عندي اون شارج كونيكتي اون ايتوال ولي كورون ايكيليبري اون سيكونس ا سي بي. دونك لا سيكونس اللي فاتت سي ا بي سي مانتونون سي ا سي بي. دونك عندي اي ا égale 10, 0. IB, donc c'est un système équilibré. Donc IB, c'est 10 plus 120. L'exemple précédent, j'ai donné moins 120. Donc c'est pour ça que la séquence c'est inversée. ACB. IC égale 10 moins 120. Donc je vais utiliser la même formule. Donc la composante homopolaire du système équilibré, mais donc maintenant la composante positive. Donc la séquence positive خرجت لي زيرو باسكو هنا عندي لو سيستيم تاعي انفيرس والنيجاتيف غادي تخرج لي ايغال ا اي ا. دونك هنا توجور في السيستيم ايكيليبري سوا تكون عندكم كومبوزونت بوزيتيف اون كا او لا سيكونس تكون عندكم ا بي سي ولا تخرج لكم لا سيكونس نيجاتيف ايغال ا اي ا من تكون عندكم لا سيكونس ا سي بي. نشوفوا ان تروازيام اكزومبل وين يكون عندي ان سيستيم ديزيكيليبري. دونك عندي اون لين تريفازي alimentant une charge en étoile équilibrée. Une de ces phases, la phase B, غادي alimenter la phase B, غادي تكون ouverte. Donc le neutre de la charge est mis à la terre et les courants de lune asymétriques sont. Donc هنا عندي les courants asymétriques, عندي IA égale 10 0. IB ما كاش 0 IC عندي سي 120. دونك نحسب لي كومبوزون تاعي. دونك اي 0 غادي يخرج لي لا فالور تاعه. دونك هنايا خرجت لي لا كومبوزونت هوموبولار وهنايا خرجت لي لا كومبوزونت بوزيتيف وهنا خرجت لي لا كومبوزونت نيجاتيف. دونك لا دوزيام كيسيون خاصني نحسب الكورون تاع النوتر. دونك كي حسبت لي كومبوزون تاعي الكورون تاع النوتر دونك نعاود نشوف الكورون تاع النوتر كومون لي كالكولي. دونك هي 3 فوا لو كومبوزون هوموبولار ولا لا سوم تاع لي كومبوزون تاعي.
دونك نعاود نرجع ليكزومبل تاعي. دونك حسبته دونك درت لاصوم تاوعي، درت لاصوم تاع هادو، دونك خرجت لي 10 60 واللي هي 3 فوا لا كومبوزونت homopolaire. Donc on s'arrête là pour aujourd'hui ou la prochaine séance inchallah ou le prochain vidéo inchallah ندير فيه la deuxième partie تاع هاد le cours concernant les défauts asymétriques ou le calcul تاع les courants de défauts en utilisant les composants symétriques les réseaux en cas de défaut asymétrique. Donc si vous avez des questions, donc n'hésitez pas à me contacter et à la prochaine fois inchallah. Salam alaikum.